Amang Sitorus do Amang Manik, amang keluarga besar ni Inang Sitorus, Inang Boru Tambun, na naung pensiun sian Pemko doho na aktif do pedi Pemko di sialan nih. Agiat matutu, sailam ditabuat tuhata di hamuna kedua belah pihak, hahi pasun tujuan nyarion. Atong dohonon nami mama persingkat waktu. Opun rasu, bintang narumberis matu opun nasumorop. Anak peris boru petorop. Ya mau ngomong pargoci. Gabi. Kamu mana hobar tuh sih? Gabi. Dang natar lupa hona tiki di bona pasol ramar mea hitara podo hari simpata marsirean ramar di rodang di bulan mandala dala utudolo tutolua tamat masih sekolah obor tu Jakarta las di Simaho gabe hasea yang gabe ora parita artawi marlibat gada tu sora rohaku upegeri alai tu telepon tu kantor minang makanai rohoto alai di rompe goimi hori Amerika si patah marirong adu dami na lagi rapat, na lagi sibuk si patah mau lagi di luar kota kami ubarani Allah tu si ala di nongko sapami lagi banyak tamu bulan pagi maaf bulan pagi tralala rope awada fotoko Bangino efekti rope awaka fotoko malani si holdo lanjang kuning
lancang